hueco concreto de la construcción perimetral de la antena. Las tierras de la antena fueron debidamente conectadas, violando así el contenido que te lo dice la norma. Están mal conectadas, dado a la conexión, dice, se hizo con soldadura de baja punto de fundación, dice, además de existir diversas tierras que nunca fueron conectadas. Así resulta indudable que la explosión fue provocada por causas imputables.